Ayan, ito po ang naging sitwasyon dito sa bukid papuntang Roxas, Barangay Roxas. Ayan, di ba? Ang daming scooter. Kailangan magaling ka dito sa part na 'to kasi medyo makipot ang daan at marami tayong dumadaan, kaya dapat naggi-give way ang bawat isa, hindi magmadali, be cautious. Ayan, mag-ingat na mag-ingat ng mabuti kasi medyo madulas ang daan at umulan kanina ng malakas. Ayan, madami po yung nakasalubong natin dito. Sila muna yung ating pinauna. Di ba? So, antos kit kay mga magpatronon kit. Ito nga po, umulan po kanina ng malakas bago mag-parade. Ayan, dito yung naging sitwasyon kanina nga bisperas. Umuran sin dako, tapos tumuko, nag-parade kami, pero nahiabutan la gihapon an kabataan. Patuloy an parade, kay katima, mamamarigo na la sira at nag-enjoy man sira sin sobra, ho, nagpaka-smile pa yan, di ba? Kasi ganun talaga. Hindi maiwasan. Katima, parigo na la. Maupay nga patron, Barangay Roxas. An barangay nga ako school station sa 7 years nga ako didi pag-istar. Nagpapasalamat ak kay kaupay po san pagtratar sa ako san mga tawo ngadi. Sobra nga maghinatagon. An kanra didi kultura, an pagiging mahinatagon talaga. Ngan san na-support permi san mga school activities, suportado kit permi, kaya maupay nga patron sa iyo ngatanan. Tikang kan Ma'am Aiza, ginbabati ko kam sin malipayon nga patron, ngan damo pa kunta nga grasya an iyo ma-receive, di ba? Sa sini yana nga panuigon. Dako nga salamat sa iyo ngatanan. San mga nag-imbitar sa amo nga waray na ngani namo makadto an iba, di ba? Kay iton man lat an kaupayan didi sa amo, pag teacher ka ngadi, kay ngatanan haros imbitado ka ngatanan. Ikaw na la an masuko. Kay kanina ngani, kung pwede la, igbalot ko na la. Sharon yan. So, maupay nga patron nga pagsalin-urog san iyo kapistahan. Tagan kit unta sin maupay pirmi nga panlawas ngan damo pa nga grasya. Mag-enjoy kamo, an adto sa harayo, pagkulaw na la kam po san ako video, ngan ayaw man liwat kam kalimot pag-share, pag-follow, pag-mention kun sin-o an adto sini nga naruyag makakulaw, ig-mention na la niyo sa comment section. Ngan hirot ngan likay liwat san mga tikaradto pa niyan ngan san buwas. Salamat ngay-an, karuyag ko la ig-shout out an adi nga mga tawo dyan nga mga kuya, nga mga tatay nga nagbulig po sa ako kanina, samtang kinukurian ak, di ba? Salamat sa kanra kay nakada sira. Ginbinuligan ak pagkapot san scooter, and malaking shout out din kay Ate Ginalyn san pag-capture sini nga moment, di ba? Ayan, Oo, may tao dito. Ingat, ingat san mga tikaradto pa la, ngan again, Barangay Roxas, maligayang, maligayang fiesta. God bless us all. Enjoy watching. Do not forget to follow, like, and share.